Вӗсем чи вӑйлисем, хастаррисем тата паттӑррисем. Тӑван ҫӗршывӑн хӳтӗлевҫин кунӗ ҫывхарнӑ май Шупашкарта 10-мӗш хут чи лайӑх аттене суйларӗҫ. Атте – кашни ҫемье тӗрекӗ тата шанӑҫӗ. Лайӑх атте пулма вара пӗртте ансат мар. Ӗҫре те, общество пурнӑҫӗнче те, ҫемьере те пурне те тӗслӗх кӑтартмалла. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пулмалла, пултарулӑха аталантармалла. Шӑпах ҫакӑн пек пултаруллӑ 21 атте конкурса хутшӑннӑ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ финала тухнӑ. Предприяти пуҫлӑхӗ, уявсене ертсе пыракан, электрогазосварщик е ача садӗнче вӗрентекен. Конкурсра пурте пӗр тан. Юнашар вара чи ҫывӑх тата юратнӑ ҫынсем, арӑмӗсемпе ачисем, ашшӗ-амӑшӗ. Тӑванӗсем залра пӑшӑрханса хавхалантараҫҫӗ. Кашни арҫын хӑйӗн ҫемйипе паллаштарать. Мӗнле майпа кашни хӑй суйлать. Кам сӑвӑ вуласа, ташӑ ташласа е юрӑ юрласа тӗлӗнтерет. Конкурса вӑрах хатӗрленнӗ ашшӗсем, ҫемйисем те пулӑшнӑ паллах. Воспитание сыновей Ничего нет для папы важнее, Но дочек папы всегда Почему-то любят сильнее. Конкурсра пӗрремӗш вырӑна тухакана палӑртаҫҫӗ пулин те кашни ашшӗ хӑйӗн ҫемйишӗн ҫӗнтерӳҫӗ. Кунран-кун вӑл пур ӗҫре те ӑнланса тата пулӑшса пырать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.